kena, kena. Konek den sabiang wah. Lah, pai lah kena. Sia lah kena tu. Payah awak dicikin kawan. Ya. Ebe. Ma dah. Ebe lah. Ni, Abi. Bantu akak deh, makan malam, makan dia. Paman, ni Abi ni nyo. Ni Abi lu lah, den cek lu. Duduk ni rumah. Tunggu nak, lah tak makan tu. Nabi tu lah. Nabi kata. Boleh agak hijau sikit lah. Dia tak subur. Kambiang mamiliah lo makan. Nak lagi makan, ha, bebek, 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 bebek. Panjangan. Buka kandang. Nak daging makan, nak daging makan. Balah. Oh, tak nak. Woi. Ah, nyabik tu, Bang. Ni nyabik dulu, nyabik dulu lah dah, nyabik dulu siko. Kalau kau nak ada nyabik tu, kena ada ngumpuk. Dia lah, kok kau tu hari kok. Kok kena nanyo ngumpuk, kok kena layak dia dalam rumah dah. Tabik maja lah. Tabik tu biaso cakap ka kayu. Tabik kongsi dulu. Oh, lebih laman ke sabik yang biaso ni, ngambil rumput ang. Kak tanya bik ya? Ndak kena, kena. Konek den sabik ang wah. Kaken lah dah. Dah, den ka siko ah bagi saparo-saparo surang wah. Kan dulu tibo siko cako ha. Kan banyak. Iya kan rumput ndak ado nan nanam nyo dah tu. Mana paja tu? Alih awak ka nyabik tu siko. Atuk nanam. Kaken lah, Ben. Kaken lah. Panjang ken dia. Sabik ang cap lolang, aku tokone den tu. Sabik bajalan tu kana-kana lah ni rumput. Lotek dah. Kamari togan je den ado adi. Ka manga lah den tu. Ni den ado kawan. Nganyak den, togan lah. Nganyor togan lah. Mekong ni paja den tu, iko den taruih. Apo iyo paja? Tu kana rumput den, nyabik nyo, nyabik lah. Ambiak lotek paja, antah ba. Rumput. Tu nak lindak paja, eh. Mungkin kodan je paja. Kenapa iyo paja? Awak nak togeh. Entah nak mokik. Nyabik lo. Wai! Woi! Wai! Banyak dia. Uish. Wai! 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 Ngaben! Goro dah. Padi bu tanam goro. Ngara tu togan. Kan goro lah siko. Goro lah ada situ. 2 hari padi yang batanam tu lah kamu goro lah. Tongang gini. Iya, dah, dah. Cipadi. Banyak lah. Ya lah, dia lain goro. Dah, ndak sawah dah goro. Goro lah sawah dah nanti. Mana langkang goro ini sakik yang. Ya lah. Ya, sawah dah goro. Sawah dah goro lah dah. Pi lah kena, pi lah, pi lah kena. Pi lah kena. Ini lo. Siko do adi mangaia kiro ah. Dapek takai panciang den pulang tu. Tapi lomak mangaia siko mah. Kaia tu tapi. Ngai tu lah. Ngai lah. Apo manuruik kantor tu, ah, cubo, Ben. Iko kan batayia samo dah. Ah, bajagan ka dah ka bunyi ikan. Ngai risiko ngai lah, nyabik dah, nyabik lah. Goro dah, goro lah, padi dah, tanam dah, goro lah. Biarlah kan, Dek. Kena ka godang lubuak tanah, tanah. Siko banyak ikan. Sayang. Kena. Manga ado togahnyo ko? Nah, sampai dia dah, nah. Ngai lah siko. Sayang ni. Kena, kena. Ah, kena, kena. Kena, alah, kena. Kena, ya. Malawan, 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 malawan. Sagalo nak buliah sado. Satu urang ikan tangah aia tu, kan. Apo paraweh masak ni? Au ni. Ah, masak ciek ah. Anjik mo. Payah maambiak eh. Ambiak. Oh, ampiang, woi. Den, ah, den dapek dulu. Ang le, Ben. Ang yo, Ben. Ben. Ang le, Ben. Nggak ado den, jong, eh, Ben. Aden jak potang nan doi ko ka masak lah dah. Iyo, iyo tingga, Ben, eh. Aden lau nah, yang ambiak pulo. Eh, manga dah ambiak? Nyo kan ndak punyo dah lah ka. Udah, cepatnyo dapat. Eh, ang le, Ben, ini pongan lang, eh, Ben. Ah, makan je lah. Oi. Tunggu ni, oi. Oi, Ben. Pantang pajam. Ni udah boriang lah, Ben. Ben, Ben. Mano lagi yang peraweh den tu paja? Recek tu je ni. Paja lah ya. Tak ado karajoan paja sakali mo ni. Ben! Peraweh den! Tak petai mah. Iya. 2000. Ma dah? Ha, ado siko, Ben. Kama dah? Ambiak anu nunggu jalan bawa angin ni leh. Yalah, kau yang nak? Kama ke? Ya, lu. Ndak kama ni ke? Ambiak lobah. Nah, nah. Eh, ambiak lobah ndak, dah, dah, jalan. Ambiak lobah, nah, nah, nah. Ndak, ndak, ambiak lobah, nah. Ndak, ndak, ambiak lobah, ndak, dah. Lopek lah, ambiak lobah, ambiak lobah, nah, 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 nah. Ah!